C'est incroyable. Je pogne, ça fait déjà 4 truites que je pogne, ça fait même pas 20 minutes que je suis ici. Il y en a de la belle, c'est de la belle truite arc-en-ciel. Je pogne ça avec une Ossable Ugly, une mouche que j'ai trouvée sur internet, là, qui est très populaire dans ce coin-ci. Alors je vous remonte le décor un petit peu là, sur les chutes là. C'est vraiment fantastique là, comme vous pouvez voir. Là. Ça c'est vraiment des chutes à peu près 80-90 pieds de haut. Là. Là, on voit des jeunes là, qui sont là, qui s'en vont se baigner. Là. Et moi ben, je vais continuer à pêcher, puis je vais essayer d'en prendre une pour vous autres. Days when the rains came down in the hollow, playing a new game, laughing and a running, hey, hey, skipping and a jumping in the misty morning fog with our hearts a thumping and you, brown-eyed girl. Voilà la belle truite. Une belle truite arc-en-ciel. Ah! Elle est comme un verre, regardez. Regardez les belles couleurs qu'il y a là-dessus. Ouais. Ça, c'est ma plus belle. Tantôt, il était plus petite que celle-là. Mais ça n'arrête pas de monter, c'est incroyable. Bon, ben, je retourne pêcher. Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una bomba para bailar. Je vais prendre un petit achigan minuscule, il est à peu près long comme ça. On peut penser à quand j'avais mon chalet dans le nord, comme un petit lac qui était de l'autre côté, puis il y avait la maladie du petit achigan qu'il appelait. Puis tout ce qu'on prenait dedans, c'était des petits achigans comme celui-là. Il était vraiment tout petit comme ça. C'est plein de trucs ici, c'est incroyable. Il y en a de la belle en plus. Je les vois se promener, là, ça fait plein de reflets dans l'eau. J'arrête pas d'en prendre. Là. Ça monte tout le temps, presque à tous les coups. Là, je passe pas, j'en prends une. Il n'y a personne qui pêche ici, c'est incroyable. Les gens viennent se baigner, là, mais ils viennent pas pêcher, ou presque pas. Fait que je retourne pêcher. Hey, where did we go? Days when the rains came down in the hollow, playing a new game, laughing and a running, hey, hey, skipping and a jumping in the misty morning fog with our hearts a thumping and you.